MCA wa ward ya Ruiri Rwarera Kithinji Felix na kuuria baria acindire kithuranone kithiru kumureka aritire akari bawe ngugi na atiumbakira, indi kiria kuromba ikanyaga kurita ngugi iria abatere. Kithinji neetite na mbere na kuuga kinya gavana wa Meru Kawira Mwangaza na abatere kwewa kanya gutethia akari ba Ruiri Rwarera ja buria akuthithia wodini iria ingi, na kiri baria bakuuga ati kung'anania witi na mbere ni arongo na uma buti ndene yao. O ndi mpathu cia kisiasa ciitite na mbere ukura ateti ka atongoria bamwe Ruiri Rwarera buri muno muno bakiolota wathani bwa thirikari ya kaunti ya Meru buria burio thaa iu. Riu MCA wa ntere iji ringi Kithinji wa Ntuu na ukiririte acindani bawe kithuranone kithiru akiuga buru ibo bomwangangia kiri bu na ibamukana umurito. Bakwenda kuja na oversight. Ibeje nio, tutiubarigiria. Kinya uni ngwitikiria kuthiri oversight mashinani naria, nontu ngugi iria twitite, kanya kau ka mieri 9 tumba kuthwa twina ngwataniro, i ngugi iria itaitika kairi. So, kiria nkuromba, akari ba Meru County, bukanogua i siasa, na uu ndiraugire, antu baria twacindaga nabo, nontu teka bandingirite kura, batindaria ntimami, na batinogia buru, ka bairingirite kura. Uu ndaringirwe kura i mwananchi o Ruiri Rwarera, na mwananchi o Ruiri Rwarera no bati undaria ntimami, indi ti gituma kana garagara ikabuti ya antu baria twacindana nabo ndacindire, na batiumba umakia buru. Kiria nkubera, ibete baturie, bone uria ngugi igwitwa. Na no nkera inya ngavana Kawira Mwangaza, ugatinda kumakua, your political competitors ibaria nau na bakumakia buru, ugwe ubati kwithirwa ukimakagua ni Amiru, nontu batu Amiru twakwere kura, na itukaritie ngavana, batu kaija MCAs ba Meru, tuko nyuma yako, sisi ni jeshi wako, tutasimama na wewe. Kithinji akithetera ngavana Kawira muno kiri witi ngui bwa thirikari ya kaunti maturene. Kiria kindigaritie, ikwona antu bakiuga eti Kawira Mwangaza nagwita ngugi wodini imwe agatiga ingi. Ankwenda kubera ni urongo. Gukeja kwithirwa kwina ngavana ukumba kung'anania wodi cionthe, i ngavana Kawira Mwangaza. Na tung'ananitie twinthe, no ti wodi kinya imwe aromba kwongera, kwendera, kana amiongera into nkuruki ya wodi ingi. Ka nkwenda kuuga ibwega, i ngavana Kawira Mwangaza, i ngugi iria agwita Meru yonthe. Nkuruki Kithinji. So, ni kiria nkuuga aki, i ngwataniro nkwenda Meru, antu bakare bwega, antu bakwa ba Ruiri Rwarera, mbere, barabara iria tutakinyira, tugakinyira bwega na tukaithithia ikare mzuri. Nontu uu nio ngwi bwa mpere antu bakwa. Na mbwendete na inya sana. Nyinyi ndio wandozi wangu. Andozi bakwa ti baria twacindana nabo. Babwe bwa mpere kuri bwa ndozi. Ibwe ngutambua. Babwe akari ba Ruiri Rwarera. Nkiripotera Weru Wikendi kuuma Buuri, mbitawa Kelvin Kimathi.